Jack, gan Guto Dafydd. Gadael y corff. Roedd corff marw yn drymach na'r disgwyl. Cafodd drafferth i'w godi i fwt y car. Roedd y corff yn dal ac yn llydan. Gyrrodd ar hyd y trac a'n wastad tywodlyd nes dod at y twyni tywod a'r brwyn tal. Doedd hi ddim yn anodd dod o hyd i le eithaf cudd yng nghanol y brwyn. Gwyddai y bydda rhywun yn dod o hyd i'r corff rhyw ben, felly doedd dim pwynt gwneud gormod o ymdrech i'w guddio. Roedd hi noson olau a'r lleiad yn sgleinio ar y môr distaw, felly doedd dim angen gole'r car. Ddylai neb weld hyn. Doedd dim gormod o waed, diolch byth. Gwnaeth yn siŵr fod y menig yn ffitio'n dyn, cyn llusgo'r corff o'r car a'i ollwng ar y tywod. A llaw gadarn, pam nad oedd yn crynu. Twtiodd y tei a chai botwm siaced y dyn. Pam? Dim syniad. Edrychodd i lygad glas y corff ar y tywod. Wel, edrychodd i'r un llygad a oedd yn dal yn las. A cheisio difaru'r hyn y wynaeth. Ond methodd. Doedd dim dewis o'n gwneud hyn. Dyma'r unig ateb. Dim sioc, dim panig bellach, meddwl clir. Oedd rhywun i fod i deimlo mwy na hyn ar ôl llyfryddio? Doedd dim amser i feddwl am bethau felly. Roedd yn rhaid diflannu cyn i rywun sylwi ar y car yn y twyni. Aeth yn ôl ar hyd y trac at y clwb golff. Yna ar hyd y ffyrdd distaw i'r dre, a pharcio'r car y maes parcio preifat swyddfa'r cyfreithwyr. Pennod 1. Sori. Ar ôl saethu dyn y siop a'i wraig yn sydyn, neidiodd yn ôl i'w gar yn mynd am y bont cyn i fwledu'r heddlu ei ddal. Roedd ganddo hanner munud i gyrraedd yr ochr arall neu byddai'n colli'r cyfan. Cyrraeddodd gyda geiliad yn sbar, sgrialu'r chwith i wyneb y traffig, a phwyso'r sbardyn i'r llawr. Reit, banc ar ochr arall y ddinas oedd ei darged nesaf. Roedd y traffig yn symud yn rhy araf. Damia nhw. Ystynnodd ei wn drwy'r ffenest a saethu gyrrwr y car o'i flaen yn ei ben. Ond blociodd hynny'r ffordd yn waith. Doedd dim amdani. Trodd y lliw a mynd â'r car i ben y pafin. Allai dim ei atal wedyn. Roedd yn rhaid i'r cerddwyr neidio'r ffordd neu gael ei sgubo i lawr yn farw dan y car. Roedd yn rhaid iddo gyrraedd y banc mewn pryd. Clywodd Jack gnoc ar rws ei lofft. Anwybyddodd hi. Cnoc arall. Ddim rwan, dwi'n brysur, gwaeddodd. Cnociodd ei dad eto a roi ei ben rownd y drws. Sgen ti funud? Alla aros, holodd Jack, gan gwneud tro handbrake i mewn i iard gefn y banc a pharatoi ei wn. Please, Jack, diffodd hwnna gwrando arna i. Doedd dad ddim yn arfer swnio mor dair, felly pwysodd Jack y botwm i oedi'r gêm. Beth si? Ti'n gwybod bod pethau'n dyn arno ni ers i mi golli ngwaith? Ydw? Am bod ni wedi trio arbed pres. Gwyddai Jack hynny'n iawn. 8 mis yn ôl, gollodd dad swydd dda pan geiodd y ffatri blastig, ac ers hynny doedd bywyd ddim yn gret. Roedd ei drowsus ysgol fymryn yn fyr, doedd e ddim wedi bod ar drip ysgol ers misoedd, ac roedd ei fam wedi gorfod cymryd gwaith yn y clwb golff, gwaith bar, coginio, glanhau, unrhyw beth. Ia. Wel, dydw i ddim yn ddigon. Rydyn ni dal yn bryn o bres bob mis. O. Wyddai Jack ddim beth i ddweud. Roedden nhw'n bwyta beans ar tos dair noson o'r wythnos yn barod. Felly, meddwl oeddwn ni, dwi'n gwybod bod hyn yn anodd. Be? Y police station, Jack. Mae o werth tipyn a, wel, mi allan ni golli'r tŷ.
Be? Y PS oedd ei unig dihangfa. Dim ots pa mor anodd a diflas oedd bywyd go iawn, a myd y gêm gallai reoli ei dynged ei hun. Ond dydy hynna ddim yn deg. Dydy bywyd ddim yn deg, Jack. Roedd ar Jack eisiau gweiddi a sgrechian ar ei dad, ond allai o ddim siarad. Coelia fi, dwi'n fy ngysau fy hun am orfod gofyn. Go iawn, dwi'n sori. Roedd Jack yn flin, yn claddu ei wynedd yn ddwfn yng nghleder ei law ac eisiau cicio rhywbeth. Ond allai o ddim gwrthod. Ddim y dad yn ymddwyn mor pathetig. Iawn. Dad gysylltodd dad y PS a hel y cwbl i focs, tra oedd Jack yn gorwedd ar ei wyneb ar y gwely. Dwi mor sori, boi, sybrydodd wrth fynd i lawr y grisiau. Gwrandawodd Jack wrth i'w fam ddechrau gweiddi pan roddodd dad y bocs ar fwrdd y gegin. Be ti di wneud, Gwyn? Ti'n gwybod faint mae hwnna'n ei lygu'r hogyn? Dwi di dweud wrtho ti, mi ddawn ni i ben. Ond roedd hi'n rhy hwyr i ddadlau. Caeodd Jack y drws wrth i'w dad ddechrau gweiddi. Sut ddynas! Aeth hi sychu'r stêm ac edrych drwy'r ffenest. Syllodd drwy'r gwydr mwyn ei stopio ei hun rhag crio. Gallai weld darn bach o'r môr o ffenest ei loft. Edrychodd dros dwyau'r tai, ar y creiniau uchel ar y safle adeiladu ac ar y sêr pell yn wincio.